Afizu ni be yili ŋɔ maa, Dagbamba yɛli ni di baandɔɣu yi yi tia zuɣu luna ka so bi paɣa, ka so bi paɣ o, o paɣirila o maŋa ka yiɣisi pii tia niŋ. Yini yi bi paɣi Afizu gba, amaa ban be sambani ni paɣ o. To ka din ka n dii bɔri saha. Eeh din kuli muɣi ki nyɔɣu ni doro la nyɛmi, Sualika a mini Rahma yi yɛtɔɣa n tahima ŋɔ maa na. Domi yi be yili ŋɔ maa puhigu lan ka yi sunsuni, nyaɣisim lan ka yi sunsuni, saawara lan ka yi sunsuni, laɣinʒili mi lan ka yi sunsuni. Pɔi ka a mi ti yɛn nya ka yi dan beni. N dɔɣi bia ka bia maa ti ku bukaata n yɛn nyɛ dahin shɛli nira. Yili maa yɛn maha ka doo maa mini o paɣaba maa ka bɛ mali naŋgban yini, ka paɣaba maa mali naŋgban yini. N dɔɣi bihi maa ka bɛ yiɣi na mali naŋgban yini ni tooi laɣim gbaai bin yini din bo. To amaa ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa yi kani, laɣim bo yi kani, laɣim gbaai ku tooi beni. To di zuɣu yɛtɔɣ shɛli kam zaa mi ni yɛri ŋɔ maa, eei walijira nyini yɛn zaŋ suɣili. Suɣili ku tooi beni. Eh? M ba pira suɣili ku tooi beni. Ka di nyɛ. Suɣili n-yɛn be dundɔŋ ni yaa, shee adalichi m-be tooni. Ka adalichi yi ka tooni, wula ka dundɔŋ yɛn niŋ maa? M be a fiizi m-pusi ni dundɔŋ ŋɔ kum maa, m ba pira. M be a fiizi bɔ ni dundɔŋ ŋɔ maa, di ku yɛn mahim ti yi suhu wumdi ti damdi. Di ni nyɛ dini m ba pira? M be a fiizu ni daa yi niŋ maa mini Naawuni ŋmani ka bɛ daa zaŋ pili chinchina anahi, bɔbisi anahi, sariti anahi. Ŋmani ka bɛ daa zaŋ pili m-bo diriti n-ŋmɛra. Taapooli jiŋli ni ka bɛ daa ʒini, bɛ daa yɛrigi li sɔŋ. Ka o ti chaŋ ti kpuɣi ŋun bɔŋɔ, ka bɛ chaŋ mi ti kpuɣila POP n-siɣisi nyaɣinyaɣi, stars nyaɣinyaɣi n-lo amiliya maa. Ka o boli maa, Duɣu! Duɣu ka o boli maa Babara. Di zuɣu a ni so ku tooi beni. Balinsi nyaaŋa yaa, nyami mini ni di wahala shɛli. O takahi ka yaa ni o yɛn ti me. O bɛ yili ka ti niŋ. Ka ŋun kuli nyɛ naɣ maa wuuu zina ni ku niŋ o nyaɣisim ka ŋun pun gubisi ka paana ti paɣ o na ti ʒini lala gaɣili ka bia ŋɔ tom ti yi ŋɔ yaa n niŋdi ba chiri waana. Mi wa a bi mi ni niŋ shɛm. A bi mi ni dali maa ni niŋ shɛm ka kana ti dum ba ma yim. Di zaŋ ba pira din bɔŋɔ laɣimi niŋ ŋɔ amiliya yaa. Lala sariti pia ni ayi, chinchina pia ni ayi, bɔbisi pia ni ayi jaaba maha maha ŋɔ maa naan di suhudoo ku tooi beni. O ni kul niŋ o shɛm, m bɔri ni o labi niŋ o li. M ba piriba, di ni yɛn maali ʒiɛya m be viɛŋ ku kani ŋɔ dali ŋɔ. N daa vihi vihigu bɔri din ŋɔ mali ni suhupiɛlli ni yuri ni ti mila zaaha peace. Ŋɔ ni zaŋ birthday maa ka kpaŋ yi gbambihi maa ka m ba yi nyɛ nyaɣinyaɣi maa yaa ka woligu mini air condition foma ka m ba niŋ bini maa pɔhim ka yi ŋɔ mali suhu. Amaa o bi niŋ li ka kpaŋ ka a ni kpuɣi bia ŋɔ mi o ku kpe yili ŋɔ. M mi o ku kpe yili ŋɔ. Tɔ, di pa taali. A yɛli ni o labi niŋ a amiliya, di ka taali. Di kuli amiliya maa ŋun yɛn niŋ mi. Dagbam yɛn ni jɛm a bindi m-pahila bindara. Maa ni yiɣisina n-ʒi wuŋkuri niŋ amiliya n-ti lan labi niŋ amiliya. A yi bɔri ni bɛ niŋ amiliya maa ŋuna, nyin chɛ ka ti labi lala amiliya maa ka a puli a yiŋa. A yi ti labina ka ŋumbɔŋɔ maa niŋ walijira. Kɔi! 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 N-yɛ Kɔi! M ba a yi gabitiri ma. A yi gabitiri ma yaɣa na ni niŋ. N-sɔhili ka ka di nyɛla ti ni daŋ ni yɛn ti yiɣiri musulinsi sani. Musulinsi bi bi lɔri amiliya pari amiliya zuɣu. Wummi bɛ ni daa yɛn niŋ Afizu ni daa niŋ amiliya yɛm tiŋgbani ni. Mani ŋɔ daa bi lahi nya tuhi shɛli bɛ ni bi tuma ni ka n ʒiya lihiri o ka o chaŋ ti da chinchina dibanahi, bɔbisi dibanahi, Sariti dibanahi, binshɛɣukam dibanahinahi ni ka tom yo miliyɔn dibayi pala bɛ tusa ayi yi ka ti daa yi di bɛ daa yi yɔra ŋun yoli miliyɔn dibayi ti yiɣi o zaa vuli. A ni daa ti yɛli ni ka o be so yili ŋɔ maa ninsal bo bini ka a ni tooi zaŋ ŋme yɔɣu. A dali bini ka a fɛ ka a ti yɛn bo paɣa yaa tum ka a mali a tahali yili a bi chaŋ hali tiriga paa tiriga paa a yi bɔŋɔ ba ni nya paɣaba zali ni zuɣusaa paɣaba ayi gbuba ka di ŋɔri ni dundɔŋ maa. A bi pahi ŋɔ, man ku saɣimi ni n doli suɣili ŋɔ lana, ka o kana yaa nti birigi ma mini yi dali zuɣu bee n-gɔrigi ti yɔrili. Ni n doli suɣili ŋɔ na n-ku leegi n daamiliya, shee o labi yi. Di daa pa laa yaa, o hal a ni bɔri amiliya maa yaa. kuli shee ku pa nangban chuɣili nangban chuɣili a ni kuli chuɣindi nangbani maa shɛm ka shee maa di a bi mi ni man ka a turi maa a bi mi na a na ni yɛla maa naa kuli ni Naawuni teesu. To naa n so ŋun ba pira m ba pira man ku kpaɣili mi yaa doo ŋun kam ka yili tamali ŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ Naawuni ka kpuɣi paɣaba ayi yoli m bala doo ŋun kam bi saɣi paɣaba ayi kpuɣibu ka ka yili ka hayi ka yino beni ka yino be yiŋa Naa zuɣu amaa ni dini bala a na bi saɣi. A na bi saɣi. Di zuɣu gabbu maa chaɣ n-gam ka o. O na bi saɣi paɣaba ayi gba di bɔri ka a mali a daa na yini yaa ka naan tooi bo paɣaba ayi. Di saha n-tooi diri tintɔŋ maa. Amaa ka so daa be a biɛri yini ni yaa bee ka bɛ daa a gbaai biɛri fo ka di yi ti a haai tuun puɣi ka a tab kpaɣiri ka a gba nyɔri fukafuka ni a kpaɣiri paɣa. Amaa na di ni chɛ ka dundɔna kpalim mɔndi maa ka binshɛɣu. Amaa na. Suali ka. Ah, m ba piriya, Naawuni zuɣu man taai ŋun ku bala ka n taai. A ni yi o ni kpali ʒiya ŋɔ maa, doo ku mali paɣa ya ka be o ba o bahila yoli biɛri maa. Naawuni zuɣu nyin ku bahila yoli, nyin ku ka shee maa mi. Chɔɣinsi n-daa m ba piriya, a mi a ni shɛli shɛm. A paɣila maa zaa maa a ba yili ni ka yi be maa. A ni daa kana man daa pii zuli maa, ti ku nyɛ yino ha ni ku mɔndi bɛ zaa zina a chɔɣa daa chɛ ka di maa zaa maa, n ku bɛri yɛltɔɣa ka ʒiya maa. Nyini, a ni ku ʒiya ku nyɛ yɛm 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 yɛm. Ka a mali paɣaba ayi ka ka yili ni dabɔɣu, ŋun lee yaa ni dabɔɣu ni ka mi maa? Ŋun lee yaa ni pa yili bala? Ah, man Daafizu, n Daafizu daa yɛli ma, a ni niŋdi maa gba ka bi gba bɔɣu ŋɔ yɛli ŋɔ nti yiɣisi yaɣa yɛn kpe. N Daafizu daa yɛli ma, o daa yɛli ma ŋun kpi ka bi ŋmarisiri bara. O gba ti yɛli ma yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa. Oh, n gba ka a bɛ mali a daalayi ka yi chaŋ firi paɣaba. Afizu, eh? M ba pam pun naŋ ʒiri kuɣu maa. Ʒiri kuɣu. Sɔrika, sɔrika, a nini ŋɔ maa di pa paai daŋ ŋmabu. M ba pam Naawuni o nam, m ba Naawuni na ʒiri. N daa fi zom Naawuni yɛli ya ma di chɛ ka n daa fi, di chɛ ka m ba piri shɛli ka a saɣi yɛltɔɣa maa. Nyini daa yɛli ma, o daa bi mi ba. Yɛli ni o kuli ŋma ma yaɣa ni nyin na yi daa. Sɔrika, mali. Man chaŋ kaman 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 ŋmarisiri biɛri. Sɔrika, sɔrika, mali. Ba pira to naa yi ŋɔ na ka yi ŋɔ ka gaari buɣim maa. Sɔrika, sɔrika. Afizu. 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 Ma eh ma Afizu ma yan ka ai ai yiri. Ai ai yan yiri ai yinga. Na wutin ban da kan fashi wa ba zuɣu ma yin bala. Afizu ba ba ŋun de wa ŋun da pun tam nyɛ ba ba yiri. Pɔi ka a diɛm bia a bia yinli kan kala ka a tima baya mi kom ni bia tuhili ka zaŋ ma ti ŋɔhi a paɣa. A tima ŋɔhi a paɣa. Nyini yɛ bi ŋmani tima ka ŋmani ŋɔ yɛ. Nyini n bahiri mɔni. Nyini n dabda na tima. Afizu zuɣu mali wara m bila n bɔri a namda. Afizu bi bɔri a kaman kpaliŋa. Afizu bi bɔri a binŋmaa. Afizu bi bɔri a liɣiri. Yi tila nyina yili ŋɔ maa. Bɔri a bi ka ba. A yi tila nyina yili ŋɔ. A paɣa nyɛma a yiŋ ŋɔ mani mani tiŋgbana ŋɔ din di ma a dila nyɛma a yili ŋɔ yi dila saha niŋ n bɔri ti ka baaba n ma nina ŋɔ yɛla kala a yili ŋɔ n bi bɔri ya n bi bɔri ya maŋ ye kala a yili ŋɔ mani yayi N ba pira din ku biɛri ba biɛri shee din ku muɣisi ma hali a ba ku yi landa ti guuna yi ti da biɛɣu la sam la n daa mili n daa mili n ba pira ka a ba ni o kaashili ŋuni n tuɣi la ti doli biɛri ŋɔ wula ka dundɔŋ yɛn niŋ mali. Afizu. Abba. N ba ku yili piɛɣu maa ni daa chaŋ guuna yi ti da o samli maa di gba a lan zaŋmi yɛli Swadika. Abba. Abba. La ilaha illallah ko do shirlana do munafiki bɛri ni kuwa. Abba na fama suɣulo. Abba. Ku nyɛma abba piri ŋɔ ni yura shɛm. Doo yi ku ka barika mali paɣaba ayi ka bɛ bi sunsuuni ŋmari shɛli ŋɔ maa. Dini ti tooi zaŋ o daŋ yɛltɔɣa yaa n-ʒi na n-yɛl o paɣaba. Ba piri di timla o yɛli muɣisiri yɛla ka ka a ni o ti mali ti dini. Doo gba deei chaŋ. This is is na beginning. Miraculous. Karashi. This is na beginning. Miraculous. Karashi. Ka paɣa ʒiya la, jɛri yɔɣɔ. Ai, nyɛ a ku mention the blues, the blues ka a yi. Ai, nyɛ a nya zuɣu maa ni ku be ka chi nuu maa, lala mini ti yi ti niŋ kpakpara ka ka a deshi dundɔŋ ni maa. A ni nya a kali ŋɔ maa ni ku wuhiri a niŋ shɛm maa. Naawuni a ku yɛn zaŋ chaŋ ti kuli ti o naawuni o gamda ka ku tooi dɔɣi. A ku tooi dɔɣi ka a ku ʒiya dɔŋ ka a gbubila foon maa, foon foon din sani ka ti bi nya yɔŋɔ. Chɛba ka nyɛ kaman yaa pɔhim ya ka m ba toma la ka ʒiɛm bulaa maa ka nyɛ kaman yaa yi ŋun noli polo huuwa paɣa noli yi wɔɣiya o bi gbaai li di biɛhi pam a ku zaŋ buluu kiŋkiŋ n-niŋ o maa buluu kiŋkiŋ ti ku tooi viɛnyɛla ka o saa ti kulimi nti dɔɣi di chaŋ ya na ti faai kpe yi dana a chaŋ na ti faai kpe da ka ka kiram zaa man ni ʒiya ŋɔ maa man daa chaŋ ti fa kpe yi da di zuɣu n bɔri ni niŋ sa kaman ku zali shɛm ŋɔ maa ka a ti bi nya so naɣiri ku n-tali ni ka chɛ a tɔroko daɣiri ka di ti fa so yi dana a ku kali ni a nya shɛm a ni yɛn yibi di zuɣu a ti kuli doo maa nyin ni bɔri ni a fa yuuni ka ʒe wajira yaa nyin tummi a dariti nyin ni muɣisi zuɣu n-niŋ zuɣu chiro yi n-ka ti ka ku be ka chɛ nuu maa ka a kahi a gbaya taba n-ŋɔgi a noli ni a lihi ma a ni lihi ma ni ka di kɔɣim ka a baŋ a be ka yɛri ka o gbubi fɔŋ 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 din nyaɣi yaa ka ti ni vaai zaŋ ti pahi chɛ a mi ni ku yɛli yaa ka o niŋ gbaya gɔŋ ka zaŋ gbaya gɔŋ paai o zaŋ gbaya gɔŋ pa o zaŋ gbaya gɔŋ pa maa ni niŋ dini ka o lahi paaya gba to nyɛma zahim o paaya ka ka diri paaya kama ne ya ni ti ku nya amaana dira a ti nya amaana dira eh diɛri ni kuwa ko to yue i maŋ vi bihi i maŋ vi yaa ti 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 lɛi niŋ ka yɛli naawuni zuɣu i maŋ ki niŋ yɛli yɛli maa i ti ti niŋ i maŋ yɛli lɔri ku ŋmɛm ku yɛ soli ni ka na i niŋla adalci ka na i bi kala na ka ka zaŋ fiya na yina ka o maɣisi gba zaŋ puru tintiŋ kahiba ka na ba puri ba ka na duri duma n zaɣ kom kani Nyama. kom kani bee o Nyama. A dɔri vuri pam. Wula. Wai Ti maa suhu. Hali ka Naawuni zuɣu na niŋ n shiri Naawuni nyɛ ma ni niŋ a di faai Rahama, Rahama. Naawuni zuɣu a ku chɛ na ŋun ko kuma nyɛ shiri ŋun chɛ ka zaɣ yɛm ka ku zaɣ chaŋ A shima bi maa nyaŋ ya. A fa nyɛ ŋɔ nima n ku tɔhi ka ku tooi lahi saɣisi m bihi a ba do amaana diri lana n ku tɔhi m bihi ka zaŋ ba ʒini yɛn saɣisi ba bɛ ba tooni ka ku tooi lahi saɣisi yi bɛ ni kpila chuɣu ŋmɛ ni o lahi yɛri ba ni saɣisi o. A zaŋ saba. A zaŋ saba. Naawuni zuɣu a ti nima m mali ashilitaani seei maa. Rahama, mama nyɛma nyɛma. Uma, uma, uma. Ka bihi maa ku ba. Man ku tura sa. Awa. Better. Better for yourself. That is better. That is better. Now you are not. That is better. Yeah, that's better. Monka. Amonka. Sisa. Whoa. Whoa, whoa, ma ke jale ka ba ko ka yela. Ko en ke tso ka jia ma. Mure. M A M A swadika. Bo, mure be jam. La boy. Kula boy. Rahama. Imo yɛla ni. Man ku tura. Imo yɛla. Mure. Ka yin to to ni kan sasira. Nda sasira. Ka da sasira bai. Oi, better. Now so ka zaman ni re di shela, mo ni ba sa de ko na e ta o so. Eh, ben we na mo re. Ya mo ya ka ro ya ku ye ba ne. Ka mo ka to ya ku ye so cha so. Ka na Kparo binshɛɣu m-beni ya Naawuni zuɣu a ni yɛn beli o mini o paɣa maa yɛtɔɣa maa ti shinli din du gaa. Naawuni zuɣu a ni yɛn zaŋ biɛ shɛli n-zaŋ be o maa a ti ku shɛli ka yi ni ka tinima bɛ n-ti leela guzuli n-guli ti. Wula ka paɣa n-ku be yili ŋɔ o bi tiri ti ma maa jilima m-be taɣitaɣi ka paɣa yaa beni ka ku tooi bo paɣa pahi a zuɣu. Ah! N yɛli bee Mr. Hafiz daa ti bi vihi ba ka bo o ma. Domin ti ʒiya saha shɛŋa di bi tu ni a lihi m-bo paɣa ka bi vihi. Di ni m-bala. Ka ŋ-ŋɔ yaa, a ku tooi vihi o zaaha o yiŋ ka niŋ wula ka yi naai m-bo o? A mi a gbaai mi? Din ku beni nyɛla hal shɛli bia maa ni mali maa dini m-bi viɛla. Kaman mi lee yɛra, ya ti yi bi chaŋ ni nti chɛ ka paɣa maa baŋ ni ti bɛn ʒiya lihi o ka o mali ti dɔɣi kpɛm maa nahinda. Ŋɔ ka o ko n-nyɛ o. O mi bi gari ti yaa ni o yɛn nahindi o ka mali ti ma nahindi pahira lala bɛ maa ti ku deei li. Ɛhɛn, maa ni bɔri ni a baŋ shɛm m-bala. A ni yɛli ni ti chaŋ ti kpe lala yɛtɔɣa ŋɔ ni maa, nyama nir kam a ni yɛn kpe o min o paɣa sunsuuni yɛtɔɣa, di malila a ni kpɛri di ni shɛm o. A tooi ni ti chaŋ ti kpe di ni ka di mali ka ti ti chaŋ ti lan saɣim li bahi. Nyama, to n suhi ka zaniya, to ma paɣa yino kaman nanim la ka n na mali maa, ka daa a yi ti bo paɣa, a kaniya ni a bo m-pahi a paɣa maa zuɣu. M mala. To ti shini ka yɛn ni ti beni yo ti ku chɛli ka o mali o n-nahindi la, ka paɣa maa yi niŋ kalakala n-nya nasara n-kari bia ŋun bala maa labi, ti gba yi ti bo bɔri ni ti bo paɣa m-pahi ti paɣa zuɣu ku saɣi. Man yɛla maa. A ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Domi man ni na laɣiri bi so maa, Shɛiba, o pun bela sambani o mi nyuli maa gari o nuli maa yaɣiya. Dɔn puŋ yi bo o kpɛhina dundɔŋ ŋɔ ni ka o ti nya lala bini ŋɔ maa. Ma ni ti yɛn bo paɣa pahi o zuɣu, o ku bɔri ni o saɣi. Ɛɛn, to di zuɣu naɣiri ku be nyama, hal ti yi chaŋ yaa, m bee bɔri bee o je, n dee ti chaŋ ni, ɛɛn, hal bia maa yɛn niŋ ti yɛn ku o. Lala n-nyɛ li, din ŋuni yaa, ti bom dabisili n-chaŋ nimaani. To ni ku bɔri ni a yɛ shɛm la. Ti lee chaŋ ti baŋ ni ti ni yɛn kpe din ni shɛm yaa, ɛɛn, ka di nyɛ malibu. Naawuni zuɣu ka n Di yɛli pa maa. ti yiɣisimi n-zani. Bia ŋɔ yi di nasara. Bɛ leela gusu zali ti ma. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Naawuni I touch wallahi ni ŋɔ ga wɛ. I don't care. A bɔri ma bee a bi bɔri ma. I don't care. A bɔri ma bee a. Wajiribo, wajiribo ka ti bi nyara. Wajiribo ka ti bi nyara. So ti ni shɛŋa so bɛn zaŋ o ba jinjam leei sariga pa. Ti zaa ha yɛn ŋaɣisimi beni. Kai! Wajiribo m-bala ka a yi chaŋ kana. Gbaya maa bi nya shee gbaya maa puhi. Shee a zaŋ li du goro ka booni a maŋ wɛjira. Wɛjira ka a ni su kom ka ku neegi a nɛma. A mi o kala chibo paɣiri paɣaba bee o nyubihi maa ka yaa chɛ naŋgban bibibibibibibi ka booni a maŋ wɛjira. Ti bi nyara wɛjiriti. Ai maa ni ʒi o maa rahima Naawuni zuɣu Naawuni bi nɛma gba niŋ hard pam. Amaa wula? N wumla laamba yɛtɔɣa ka bɔra ni n dɔɣi barika bihi. Din chɛ a ti ku sɔŋ bolli maa tiŋ. Amaa ti pa ʒiya saha shɛli ŋɔ, Naawuni zuɣu ti ti ni ku yɛn niŋ shɛm ka biɛhigu maa mali daa ka ti yɛn niŋ. Ti zaa ha ni lu teeku ni, ya mɔɣili ni, ŋun mi ko duɣili ka o yina. Lala n-ku yɛn nyɛ li. O, nyamai walijiri nyɔŋ, walijiri kpiŋ ni, yɛlim kiŋkiŋ walijira, paligi kiŋkiŋ walijira. A ʒi ŋɔ, amaa man na ʒi n-ku ka a duɣiri bindirigu gba ka di nyɔ ku nyo nyɔri suŋ ni ku pa maagi kaɣili maa n-ku nyɛ li. A ʒi ŋɔ a ni tooi duɣi ka n doo ŋɔ kpɛna a sani ka di nyɛla bia saan yɛn chibi o hali ka biɛɣu ti neegi ka a booni a maŋ wajira ti na ʒi nyɛla wajiriti ka dini nyɛ wajiri tali ŋɔ wajiri tali ni ku nyɛmi ka a yina ka zaya kib ka a nyɛma wula ka chinchin ʒee mi kpaŋda chinchin ʒee mi yi wula n kpaŋda maa na ʒi nyɛ chinchin ʒee ka di kpaŋ ni pa ti wajiri. Ma, wula? Rafi shɛli. Zuɣu yini ŋɔ yɛn duɣimi ka n saɣigi naanzuɣu shɛli. M ma, ʒe ka o ma. M fooni a ma ka o yɛri ma. Ma ka bia ŋɔ naŋgban suɣili ŋɔ na ka o yɛli. Ma ka kala Huuwa alizumba tali pini n-kpe lurila biɛɣu ni chiyaama wɔbili wɔbili doo biɛɣu ni chiyaama wɔbili wɔbili doo Naawuni nari a biɛhigu a ku tooi ku baŋ yɛlimaŋli hali nti chi Naawuni zuɣu di ni ku nyɛ kaman dee a ni bi saɣi ka kpahi ti na ŋuni ŋɔ ka a buɣi bɔ a ku darigi shia ka ʒiya ŋɔ n-zaŋ wihi n-niŋ buu ka buɣi lani ŋɔ maa man ka a ni yɛli life ku biɛrimi ka chɛ biɛrim Naawuni zuɣu stress ku biɛrimi ka chɛ baa chɛ a baŋ sa ka a baŋ stress dini Naawuni zuɣu ka mi mali shee Naawuni zuɣu ka mali shee ŋuni tooi kpɛ luɣuli kam ya ka mali shee ayi to ma doo ŋun ni di mali alikauli vali la vali a maŋ ka a tura a maŋ ka a tura ka mali a ku tooi suma a laamba ka a nyɛ ma taɣi yuli maa viɛnyɛliŋga a laamba nyɛ ma shee je chɛki chɛki ka di niŋdi bo a nyɛ ŋun a fichi maa wumya bo ni a ku saɣi ba chɛki chɛki n chɛ mi Naawuni n chɛ mi zakura zakura yalla ku tura na n chɛ ti si yɔŋɔ pala an bahi doli zeeku waɣali din kuwa nyin ka maa ka ti di shɛm ma a zaŋ ku bala a zaŋ ku bala a zaŋ bala Naawuni ni gahinsi yi mi nyɛ yili ŋɔ na ti timi ni ka a nyɛ wɔchi shɛli a ni bari ŋɔ ka naɣiri o bi gabi mi tiŋa o yi gabili n-tima ka di nyɛla n dini nyɛ ka o zaŋ chani Naawuni zuɣu a yi Naawuni zuɣu tɔbu kɔdaarigu m-piri m ba lumo n chɛ a mini Naawuni shee din yoli daa n-du ŋɔ amaa ka a ni di bɛ to moto maa bee m-pali moto maa bee m-bali n fɛn shaafi maa a bee m-bali mi ni shee din nyɛ Naawuni nɔhi biɛhigu. Ɔkyerɛ ɔzɔ wa Kago Omega one Amria Amelia di mamanga Amelia di mamanga Amelia no mukafwama Amelia la mikanya Amelia di mamanga Amelia di mamanga Amelia no mukafwama Amelia la mikanya Oshe, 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 oshi baba Ababala o Eba! Ajima mbiala niya, aviel mbiala niya, ayul mbiala niya, asudo biala niya. Amelia wom gwalsima, Amelia wom kalama, Amelia wom changtoni, Amelia wom labanyanga, Amelia labmanu dirgu, Amelia labmanu za, Amelia wama, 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 Aminyi mbala besubi. Beda yeli ya nere kunani, beda yeli ya nere kuzani, beda yeli ya nere kubai, tuzungo de baya. Aminyi mbala besobe. Beda yeli ya nere kunani, beda yeli ya nere kuzani, ashe salmi pala wuni, kabon gotum de wuntuma. Tokamalo dafsili. Kanduma na umbalga umwamata Zosim le biala ni Supien le biala ni Asusum biala ni Ayulam biala ni Amelia di mamanga Amelia di mamanga Amelia no mkafwama Amelia la mikanya Amelia di mamanga Amelia di mamanga Amelia no mkafwama Nyama, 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 nyama. Amelia, Amelia di mama, ka sahi. To wumba kan yɛra yɛltɔɣa shɛli. To nyama maa yɛ tin be yili ŋɔ yaa, di mi adashi ku kani maa zaa. Amelia, Naawuni zuɣu din nyɛ waarim polo, n-di a fiziku kam polo hali biɛla biɛla ŋɔ zaa yɔli. Din nyɛ waa polo mi ni maŋ sɔari ka Naawuni zuɣu n-dihi li ʒi ka man dee ka bahiri binshɛɣu kam yɔli. Di polo ŋɔ ŋuna, tii kurigu waa ka o kana n-yɛn jaaji li. Naawuni zuɣu ti zaŋ o din yɛm maa mi o zaŋ li tin koko namba 1. A ni di binshɛɣu ŋɔ, a ku ʒi waa. A ni zaŋ maa maachirimi gindi ma. A bi wun ti ma di ŋmanila. N suhupiɛlli waa ka n wara. N dabisili n daɣi n neegi. La, man biɛɣu ni pun ne neemi hali ti na yɛn neei zuŋɔ. Ka n na yɛn zaŋ waa yaa n dima dundɔŋ ŋɔ ni ka a ba wahi wahi balibu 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 di bu shɛm zuɣu. Ka hoya. Naawuni zuɣu ka n yɛra ŋɔ. Kari o. Ku maa maa maŋa. Am chaŋ. Bɛ diɛmdi bɛ bihi. Ka zuɣu ka mi so ti pala ti yina ti ni tum shɛli n-tum. Ka ti ku ŋmɛri ŋɔ ni ka kuŋ o zaa yi ka ti yooi ti ka ti kpɛna ka chɛ kaman Ai, ya ki zanma, zanma. Lahiʒib shɛli n-niŋ. Di ni nyɛ ka ti ŋmɛri ti ŋɔ ka ti bi tooi wum maa. Rahman zaŋ yila yaa ni o varisi ma yili ŋɔ, ka lan zaŋ waa ni o zaŋ yaa n-niŋ ma yɛriyɛri dundɔŋ ŋɔ ni, ka n yɛli ya m-baye a kani, a yi di beni yila ŋɔ ŋuna, a naan jaaji li ti ti, dama a mi ni yila mini ee wahu ŋuna Naawuni zuɣu namba wan ya ŋɔ zaa. To di ni nyɛ n-kpa o ka ya o wa. Ka o wara ni ti bi nya nyini kaman gba ti gɔligu ka yi chana ti kpahiri ti maa. Ʒiri ka o ŋmaa. Man wa man dirila n maŋa n biɛɣu n neegi n daamiliya biɛɣu neegi ka n diri maŋa ka a zaŋ ti a maŋa ni nyini ka n wa. Ma yɛli ŋun ŋɔ adalichi ni Naawuni ku zom Naawuni yɛlli waa polo wula ka a nyɛli zaŋ chaŋ tundaan ku niŋ amiliya hali ni zuŋɔ. Haba, hali ni ku bi yɛli a ma o mi. Haba, a dama paaki palli dali maa. Oi, pumpɔŋɔ n daa zaŋ niriba gili paaki ka daa kpuɣi loori ʒiɛbili maa kula maa. Yoo, mani ka bɛ ni yɛn ni bɛ daa fam ti o maa. Bɛ daa fam ti o maa, di zuɣu di yaa ku fa ŋɔ maa to. A ni je di Boko Haram tɔbu yisa ka ni daa yiɣisiri tam maa, Naawuni yi di yaa ku fa ŋɔ maa to. Ninvuɣ gaŋ gaŋ yɛn mali zuɣu n-tooi kpe nti niŋ lala bini zaa salo ni n-tooi bo waa ka bɛ fani. A yi mi. A ni shɛli a ni zali niriba kɔbiga. Birahi bini m-bali bɛ zooya pam. To paɣaba soro yɛn ma ni Birahi bini m-bali bɛ zooya. ni ka ti nyɛ shɛli to maa yɛn maŋ yɛri ŋuna. Ni ka ti Corruption din yɛla paɣaba soro ni zooya. ka ti nyɛ tɔŋ maa ti suhuri Zuɣu laa man diri daawura wiiniya. Ni ŋun nyɛ daba ka ka diri takada zunzu ŋubiri amaa na diri fo a ku tooi ku niŋ adalchi ti sunsuuni hali ti chi ka lahi nyɛ ku tooi ku niŋ zuɣu adalchi maa ka bi ti bɔhi a man rabuka ka a na rabi Allah bɛ o nyɛ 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 ku nyɛ ku tooi ku ti ku niŋ li bɛ o eh to an baŋ ni takahi yeeni nya ka a ku tooi wo wa zamaatu ni ka n wo ka a bo ni a deei yɛlimaŋli ti rahima nyɛ zani kpe ka kpahi a napɔŋ kpama a wa napɔŋ kpe ku zom Naawuni kpama ka ti nya. Kpama! Hmm. Koi, zuŋɔ ʒii ni dam. Mara buka. Rabi la. Di zaŋ waa ni a zaŋ vaasi mali. Waa ni ka a di ni zuɣu di chaɣ ti baŋ wari waa. A gbaaya. Zaŋ yɛla chɛma. Yom ma kaman kpee na. Wa yaa zani ma, zom naa ku zani ma. A ni baŋ ni doo nya. A ku baŋ ni doo nya ka a nyin taɣi ma kaman Ma, mani eh sɔri ka nini taɣi ma ka n diri maŋ ni tooi yɛli bahi maŋ ni tooi wa waa kam dura yaŋ zuɣu maa nyɛ ku kpaŋmi waa napɔŋ. To paɣaba ti ku yɛ yi problem bala maa ti ku yɛ a ku yɛ mam ka n nyɛ doo ka a naan yɛ mana ni n baŋ ni doo n nyɛ ma. N nyɛ doo ka doo tali maa bi tumdi maa. N ŋɔ ku tashi tiri maa because doo nyɛ ka ni n baŋ ni doo n nyɛ ma ni n ŋmaa change pumpɔŋ maa ka di pa nyɛ problem. Ni n ŋmaa change ka di pa nyɛ. A change zaa ka a wa ka ti nya. Kai wama. Ai. A na wama. Okay. Na wama. Wai wai wai. Ma chuku. Kaman tin kana alaafee to a nyɛ kaman o kuni maa lahiʒibu tin ti zani shɛm maa. Ti yɛlimi dundɔŋ ŋɔ ni duɣiri shɛm maa, Naawuni zuɣu ti ku tooi n ʒiya lihiri li ka di bela. Domin ti ku tooi nya a jiŋlaa ni za wuntaŋa ka ku tooi mali li zali maa. Ti niŋla ti maŋ ka ti tum chuuta maa. N yɛrila a wulijiya ŋɔ maa o ni ku kpe n-nyɛ biɛhi shɛli. Lala biɛhigu maa dini bi niŋ ti nyaɣisim. Dama saha shɛli kam ti nyara ka nya niriba ni wumna n-kanna nti yɛra. Di zuɣu ti niŋdi kaya maa ti bɔhindi ti chɛ ka o baŋ ni kaman yaa ti yɛn ʒiya lihira bee ti yɛn ʒiya lihi o ka o niŋdi lala gaŋgari maa n-gindi ka bim gbaai bɛ baa maa. Ti ku saɣi li. Di zuɣu ka ti kana maa. Maasiri nyaaŋa, ti nyɛrimi ma nyini mali paɣa ma na ka ti yɛlimi kadama wula din be lala maa ka ti ku bi yɛri shɛli, ka lala bini ŋɔ maa nyɛ naba zani yino ŋɔ. Tinim gba yi ti bo paɣa maa bee o yi ti yɛn bo paɣa puhi paɣa maa zuɣu, o yɛn yurila ŋun walijira ŋɔ ni be biɛhi shɛli maa ka gba bi bɔri ni o saɣi ni ti bo paɣa puhi o zuɣu bee ka lala. Domin o ni wum ŋɔ maa ka ti yi shim ka o shim di nasara, di yɛn ti leela zaligu. Lala n-kpa nyɛli. Domin man gba paɣa o gba yi ʒiya ka lihi o, ka daa man gba yi nyɛ bia sambani ni ŋun yɛli ma ŋun shiri bɔri bia maa, o yi lihi ni ŋun bala daa niŋya. Ka di nyɛ naba Ka di nyɛ naba zani, o bela zaɣisim. Ka ni pa paɣa yino zuliya mi n-nyɛ ti, ti ku tooi guli. N nyɛ shɛŋa maa, m bi chihi n bala. O ku baŋ bi dini ma daadam yi piɛliya ka mi ka sa paɣa o hankali bi zilim bo to ku kariya ka o hankali ku zilim naawuni ti kpɛhila paɣa nuuni o kpɛhi paɣa nuuni o yɛn dihila o nini n-ku o nini yaa n-niŋ hankali ka chɛ yili wurimbu ka dama yaa bɔndali ka n chɛ ti tuɣi dihiya bɔndali na ku balila bɔndali na ku bala ti ni ku ka ni ti wurima n-wurigi mini n yura ti sani bɛ pun yɛli. Bɛ pun yaa ti nya nira ka o kpaŋ ka o yɛli ka bɛ kpaai chi ŋɔ maa yaa o yɛla biɛri pam. Di kul nyɛmi kaman dee yaa ka a chɛ ba n-su ka Naawuni yaa ka o bɔhi ba, ka o ku bɔhi ba n-su kaman dee yaa bɛ ni nyɛ taŋkpa luɣisa ni daadama, ka bɛ kul luɣisi taŋkpa bee hal n-zaŋ shikuru bihi nti bɔhi ka di kari ba yili ŋɔ. Di ni kari ba yili ŋɔ maa faina, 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 a dila a tuma ka bɔhi ni bɛ ka a ti yihi ka bɛ nyɛ understanding. Ni bɛ nyɛ understanding ŋɔ maa yaa di biɛri pam. Di biɛri pam bɛ ni shɛli ka lala maa ban ti ku puya n-ku puya n-ku puya n-ku puya n-ku puya n-ku puya kaman dee yaa kaman bɛ yɛhiri ŋɔ maa di biɛri ma pam. Nyam bɛ naba polo so naba n-galim yaa ka so dini yaa ka di maɣisi so di maɣisi yaa ka so dini yaa ŋmanila makuka sarikazi ka o nyɛ o nyina ka buɣim kpi maa kaman di biɛri ma pam. Naa bɛ ni ti nyɛ o nyina ka o yɛn kpimi ŋɔ maa m-mirimiri o nyina ka lɔŋsi nina ŋɔ maa. Sokam nyɛla bɛ zaŋ ma ka zipil ʒee la. Zipil ʒee lana o zaŋ o ma dali nya duŋ. Nyin ka ka ku nyamiya naa laɣiri paɣa a dee nyɛ bi faya ka a tarigi zim n-tarigi nyuŋu n-tarigi gom a kana location o ku yɛra hmm hmm ka a sarisiri n-ginda bee ka lala a daa laɣiri paɣa ti ka bi dee ka cha ka a ti laɣiri fa dina gurigu so ka bi dee ka cha a daa kuhimi chi m-pirigi ma maŋa naa zuɣu a daa di dola duu hali siiba noli o zaŋ o ma ka a ti yɛn yɛli zipil ʒee lana ma ka a ti yɛn yɛli to nyami kamani ŋun ku pahi ŋɔ maa mi yɛli yɛli driver. Yɛli yɛli driver din mi bi ka chana kamani din guri n kuri engine nima a zori ku engine nima ka ku tooi lahi nyɛ laɣiri zima ka ka kali o zuɣu a bi nyɛ yida maa ni muɣi kamani sabigi sabi shɛm to ku wali sheeja bee n bala sheeja bi bɔri shɛba sheeja zuliya la to bani n bala a nyɛ bi bɔɣili bi nina ni sabi ka ŋmahi o yɛ ka bi kpaai pili ba nyɛmi yida bɔɣili mɔɣili win win shɛm sheeja no yi ka yɛn sabi so nyuli bee n yɛn shuki yi so mani bin kpima ŋɔ o din ku gbaai ŋɔ ka ti gbaai ma ŋɔ sheeja ti tooi yirima doo yiri o yi bi mi ni sirigi shɛm n mi bi lahi mi ni yɛn bahindi shɛm Naa daa yila yili ŋɔ, ka naa daa yila yili ŋɔ zaŋ ya tiŋgbani paai wula, wula, ka yɛri ka yi mirimiri yi nina ka lɔna lihiri ma, n-yɛri ka yi mirimiri yi nina n-ŋmaligi ŋmaligi yi naba maɣisi maɣisi yi ŋmaya, ka o mi gba miri o nina n-lihiri ma luyi ka eei shɛm bulaa maa bee din sani. Ai, di chaŋ n-yɛri ka a gba muɣisi zuɣu n-tab jirili n-lihiri ma, ma yɛtɔɣa maa nini m-bala. N kola jilima maa. Shɛba beni a ba ka nyɛ so bi yinsi maa. Bɛ yi kana yili ŋɔ maa ni bɛ ti nya dɔ lala ka bɛ ka a gba a ni yɛli shɛm maa yoo. Wula ka a yɛn deei yili ŋɔ nɔri ka gaŋ a daŋ zaa di kpee beni. A daŋ zaa di kpee beni. Di zuɣu wula? Yɛ di zuɣu wula? Ee, yɛro yɛro hali ti kuri injin nima ka lahi ka tuma naɣila tiŋ maŋ maa. A ku beni ku piiri a nuhi ku niŋ a di mi ti n loyi kɔɣu shɛli ka kana maa n ku a di gba tiŋ balli a mi ti beni a ni niŋdi shɛm a mi ti yɛn shim lihira ka a niŋ laa boo. Nyama, so ka yi yɛn niŋ binshɛɣu shee ku yimi i ku ka niŋsim shee yi man yi daŋ bala so yi daŋ bala daŋ bala ŋɔ shee di din nyɛ ya o yi mi ka bi sɔɣa zaŋ so dini n-kpe ka bi ti dɔɣi ya maa. N yi daŋ maa dima hali ti nyɛla ni ni zaŋ shɛba dini n-gabi kpe nti dɔɣi bɛ ti o yɛli bɛ ti ku pumpɔŋ ʒiɛm ŋɔ maa. Yɛn chɛ mi yi ti vo tuma yɛ chɛ ma ka bɛ ti paɣi ka a chɛ kaman di ka bɛ duri yoyo ka di kpira ka a mi shɛba bɛ zaŋ ti puya ka chɛ ka paɣiba zo naawuni laɣim paɣi gbaai laɣim paɣi gbaai ti pahi ni nyɛ shɛli m-bala laɣim paɣi gbaai ka chɛ kumsi ka chɛ baɣisi dini n-chɛ baa so bɛ zaŋ baɣisi dini oya oya chamiya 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 Ni zaŋ mi na kootu maa ni. Ha. Boso. Wani zaŋ ti shɛm? Ti bi ti ti shɛm maa, bɛ wuhi ni zaŋ ti. Ni ni zaŋ yi zaa kana, naa yɛn zaŋ o ma bahi. Ŋwɛ ŋwɛ n chaŋ ni ka o booni ti o. To zama pɔi ka ti pili baŋa mi musulimi ni a bee Kristian Bible ka a niŋ bee Quran? Musulimi ni Quran ka yi A ni bɔri Quran. M po yɛlimaŋli Alkur'aani ŋɔ n yɛn yɛli li Naawuni zuɣu m be ni shɛm di zuɣu ka yɛn ti bɔra. Yɛlimaŋli yɛra, Amaana n zoogi niŋ dinzuɣu ni hali n kɔŋ gɔŋ kɔŋdibo ka ti tahili jilima kootu ŋɔ ni na ni ti zabi n yɛlimaŋli zuɣu tiŋa. Mini n yidan daa beni, ŋuni n-nyɛ m be a pii zuɣu. M beni hali ti bo taba. Yɛlimaŋli maa mi ni nyɛ shɛli, o ni daa yɛn yo n daasarachi, o daa yoli mi miliyon dibayi. Miliyon dibayi maa nyaaŋa, ka o kana n-leei chinchina dibanahi, bɔbisi dibanahi, sariti dibanahi, namda dibanahi, petonima dibanahi, bilɛzia dibanahi, ka ti chaŋ ti bo paɣa n-daa miliya bɛ ni daa yɛn yo, bɛ daa ʒinila jiŋ tiŋ ni faan daa karili chulim, ka jiŋli maa kuli nyaasi mini di tiŋgbani kuli nyɛ nyuŋ, ka ti chaŋ ti bo paɣa n-yɛn yo o daasarati miliyon dibayɔbu. Miliyon dibaayɔbu maa nyaaŋa, ka pa o leefe yaa, chinchina bini pii ya naai, bɔbisi bini pii ya naai, sariti bini pii ya naai, namdanima bini pii ya naai, hijaaba maha maha bini pii ya naai, n-sɔŋda bɛɛzɛ tɛɛsi, chɛchɔnima tɛɛsi, siraitinima tɛɛsi. A nya o ka a maana ka o tuma maa. O daamiliya maa bini yɛn lɔli. Bɛ daa lɔli mi jiŋli POP ni, ka tiŋ maa kuli nyaɣisi zaa chɛkchɛkchɛk ni faan ni maasi ŋɔ. Mali saha jiŋ tiŋ shɛli bɛ ni daa lo n-daamiliya maa maana ka bɛ ti niŋ li. Air condition daa kani, taasi daa kani, di daa kuli nyɛ nyɛhimi. Ka n kana ni nti yɛli kootu yɛli n daa niŋ ka o ka o sariti maa pia ni ayi maa o bomi n diba niinii yɛlli kam diba niinii n bɔ pahima ka adachi kana di ni asarati maa mi o daa yo maa yaa ka n bɔri ŋuna lee nyɛri o bom lala balaati shɛli din guui maa m bɛ dee kanna bakɔi shɛli din kanna ka di zaŋ paai m mali n yɛli maa la dama amaana maa zooya pam ti tooi shɛli gba amaana n nyɛli o gabirimi kpɛra Gabtiŋ maa ni nyɛ fitina. O bi kpɛrina n sani, yi ti ku taai ka o yi kpɛma, o yɛn zaŋmi gabtiŋ bala maa sani n-laɣisira m lan nyɛ o. M mini m bihi ti bi lan nyɛ o. Ti ku yɛn yo o kaai o zuɣu liɣisiri ma o yirim ma. Ti zuɣu m ma jaaji, ka n kana ni a ti jaaji li yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli n-ti ma. Yɛltɔɣa maa ŋun ŋmaabu ni di adachi nyɛla nyuɣa ka adachi. Order! Tɔ! A yi ti zaa na ni wula nyɛ a yidana maa, a ni tooi chaŋ ti ʒini ka o gba zaa yiɣisi na. A ni chaŋ ti ʒini. Tɔ! Bible ka a yɛn bo bee a yi pala Alikuran? Alikuran. Kpam Alikuran maa ti ma. M po Alkur'aani ŋɔ tuuma ni n yɛli yɛtɔɣili kam zaa di pɔhim. Paɣa m-bala. O mi ni bɔya paɣa kuhigu zuɣu maa, shee ka o paɣa kuhigu zuɣu. Mi n-daa niŋ amiliya maa, o hachi n-daa nyɛ shɛŋa zaa n-daa vuli o. O ni buɣisi ni daa yo o daasirachi maa shɛm maa, yɛlimaŋli yaa ka n daa shiri yo o daasirachi maa tuuli. Lala ʒiɛmani maa mi saha n-daa bala. Di paya n daa niŋ ŋɔ amiliya maa naai, n leei biɛɣu ka lahi niŋ ŋɔ amiliya. Di daa niŋ ŋɔ amiliya maa, tuuma daa ŋmami pahi hali a baŋ maa n-du ka ka ti naan bo paɣa maa ka o zuɣu niŋ ŋɔ amiliya maa. Lala saha shɛli ni daa niŋ ŋɔ amiliya maa, o ʒiɛmana maa bɛ ni daa kuli ni shɛm lala noo ka di daa niŋ. Lala saha maa shɛba daa yuri asirachi paari 1 million gba, ka ban daa yuri 2 million ka da chinchina anahi, binshɛɣu kam zaa dibaanahi n-niŋ o, ka zali wahu din ku tuui bɛ zaligu shɛŋa, ka ti ni ŋ-ŋɔ maa amiliya, ka niŋ o gba ʒiɛmani amiliya. So n suhiri a kootu ŋɔ jilima kootu ŋɔ ni lihi yuma ayɔbu din garila di 200 Ghana zaŋ kana zuɣu di value n-ni nya n daa niŋ aadalchi bee m bi niŋ aadalchi. Amaa ni yi niŋ o amiliya, m piri amiliya maa ti kuna ka maani shili ka o beri ka bi tooi maani shili zuɣu n daa daya chinchina pihita n-ti o. N daa daya chinchina pihita ti o ka bo di shɛb liɣiri ti o ka o kana ti deei di zaa sabitali n-deei di zaa namdanima n daa niŋ lala ti o. M mi bɛ yɛn niŋ bo ka o tooi ni o bɔra n daa ko ŋɔ a bɔra moto bee firiji o pun malila moto ka o ni o bɔra firiji ka n da firiji maa ti o ka wali kontena ti o ka fiili tɔ maa zaa binshɛɣu kam zaa zaŋ ti o ka dihiri o bihi ayi mini bihi o mini o bihi bi naɣi dira ʒim binshɛɣu puuni o ma ni di o maa amaa n naɣi bɔri mɔri maa ka mi lihi daadiini puuni di ku tooi chaŋ n yɛltɔɣa zaa. A nyɛ ti ni kootu ŋɔ ni, ti ni yɛrila yɛlimaŋli, ti niŋdila alizalichi. Ti ni kootu ŋɔ, ti bi piiri kaɣili n-tiri so, ka piiri dɔɣu n-tiri so. A nyɛ pumpɔŋɔ dabba, yi boli paɣiba yoli pam, bee bɛ boonila paɣiba yoli. Lala yɛlli maa, ti yɛn zabila a zuɣu, ti bɛn chɛ nini n-zaŋ ti so, ti bɛn saɣi li. To amaa m piri ba bee malila a yɛla niŋ ma lahiʒibu ni di mi yɛtɔɣa maa ni yɛn chaŋ shɛm ka n kpɛri li shɛm, a chɛmi ka vi a dihi ma vi. Wula ka yi paɣiba zabiri ni nya shɛm maa? Wula ka yi paɣiba ka yi zabiri ni shɛm maa? Ka o daa yo a daasarati tum miliya, ka ti bo sona ka yo daasarati siɣisi miliya. Taali n-nyɛ li. A ba ni daa yɛn yo a ma daasarati, a la ku ka shili. Bee bɛ ni daa yɛn niŋ a ma amiliya, chinchina la ka bɛ daa kahi n-niŋ a ma amiliya. Daamiya m ma daamiliya ni daa niŋ shɛm. Bee yi paɣiba, yi ni ku bɔrila bɛ yoli so. Ka a kana kpɛŋŋɔ n-to to n-tɛhi a ni n deei yɛlimaŋa n-zaŋ ti a, ka di pahi a dali. To a bini maa jɛrigu m-bala. N deei ti a ka a gba yi ti chani ginda kaman a tab maa ni beni pala zuɣu n-chani gindi yɛma lee ka noli yili maa. To o ni niŋ shɛm ti a maa, a yi je li ka di yi muɣis a yɛla, o ni yi nya paɣiba ni galisi shɛm. A yi ku yuli, a yi ku yuli paɣiba bɛn gali, paɣiba bi ku gari dabba pam ka di nyɛ yi lahi biɛhigu ŋɔ maa zuɣu, dama sokam bɔrimi ni o ku doo ka di nyɛ o kɔŋko ka doo maa yɛn bɔri. Musulinsi pun wuhimi ni doo naan yi baligi ka a nini gɔbi paɣaba anahi. Di zuɣu yi ku tooi bɔra ni yi yidaannima ka bɛ mali ya zaɣ yiniyini. Ka a ti daŋ kuli ʒiya ŋɔ, a ni ti kuli kana kpe maa ni daa yɛtɔɣa maa ka n ti deei yɛlimaŋli n-ti a, ka a kuli n-ti kul a yiŋa bee a faani din ka a yɛn niŋ. Tɔ di zuɣu ni bɔri ni n yɛli shɛm bee ni yɛn yɛli shɛm, n yɛn ŋmaala yɛtɔɣa maa jila kpe. M bi bɔri ni dahin shɛli yi kuli ka bɛ ti lan zaŋ a ripɔti na ti, ka di nyɛla lala yɛtɔɣa maa zaligu ni ti a. N yɛn chaŋ ka zaligu ti a. Ka a paɣ taba bee ka a taba ka bɛ niŋ haŋkali. Ti ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n naai li m-bala maa. What right? Timi moto maa Rahma a ni yina maa a bi yimina ti paai ma ka n spaakiri moto ni n yi ka di paai moto maa a ni yina ti paai ma ka n spaakiri moto maa ka di zaɣisi maa ka nyin kani n ti chɛ a dini ka di staati ka a ʒini ka lirigi a nyini vaɣu ka gbiɛri hɔŋ ni pipii. Ka din zaɣisi spaakiri maa di zuɣu n kpuɣi li ʒi. Rahma a bee n kpuɣi li ʒi n yɛli yaa yɛli ŋɔ a ni sheemi n dini maa yi ti spaaki ka a gba dini maa spaaki. Hey, hey, hey. Yaŋɔ. Hey. Bole yaa bala. Bole bi bala. Moto bee bɔŋɔ. Wai jira. Ka moto bee bɔŋɔ. Chɛki. Ka tom bi chɛki gba. Kama din tɛri ma da ka di tom bi chɛki. Ni chɛki chɛbu ka n ka ti ʒini di zuɣu n chɛli hali wa hawa mun yinga ka moto maa ka zaɣisi chɛbu. Din ku paai maana zuɣu n ti a fiili zom Naawuni na ti tam na n niŋ adalichi. N yimina ni n chaŋ amiliya yili ka spaaki moto maa ka di zaɣisi. Ka Rahma ŋun tiri ka mi ŋun ŋun dii yina n ti yɛn chaŋ o ni diri asaata ka di spaaki ka o ʒini ka niriba o nyuri vaɣu ka nyuri o ni pipipipipi. A yi niŋ o maa wula yɛltɔɣa m-bala wula yɛltɔɣa m-bala wula ka bɛ ti yɛn zaɣisi spaaki ka ŋun dini spaaki ka bɛ yɛn yo bɛ yi naɣila dini maa n-spaaki pɔi. Ʒiɛmani moto m-bala, ʒiɛmani amiliya mi kanna ni o di chɛ ka n dali tuuli ka di zuɣu. Zama walijira, mani n-nyɛ n walijira, mani n-tu ni a dali a walijira maa ti, amaa gabimi ma. N zamani walijira ka m ba zamani walijira, ka amiliya yaa ka o shee m-ba o zamani amiliya, mani zaa timla ti a bɛ ti. Nyini, a ba, nyini, nyini, Wula, nyini. wula, wula o bɛ n-yi, mani n-nyɛ m ba walijira ma o bɛ n-yi, mani n-nyɛ o walijira. O bɛ n-yi, o bɛ n-yi, ani, ani. Nyini.